Сывлӑх чи хаклӑ пуянлӑх. Чир-чӗр авӑрне лекес мар тесен ӑна вӑхӑтра тимлӗх уйӑрмалла. Хальхи медицина пӗр вырӑнта тӑмасть, сипленмелли ҫӗнӗ меслетсем, хатӗрсем ҫителӗклӗ. Телемедицина та юлашки вӑхӑтра сӗнӳ-канашпа пулӑшмалли анлӑ сарӑлнӑ мел. Медик-центр та ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса дистанци мелӗпе пулӑшу кӳрет. Ҫӗнӗ технологисем пулӑшнипе паян хамӑр тӑрӑхрах пысӑк пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗ илме май пур. Интернет уҫлӑхӗпе усӑ курса, паллах, тухтӑрсем операци тӑваймӗҫ е урӑх йышши васкавлӑ пулӑшу параймӗҫ. Ҫапах та онлайн мелӗпе тухтӑрпа канашланӑ хыҫҫӑн кашниех кирлӗ йышӑну тума пултарать. Вӑл е ку лару-тӑрура мӗн тусан аванрах, мӗнле анализсем парсан вырӑнлӑрах, мӗн сӑлтавпа ыратать? Ҫак ыйтусене тухтӑрсем видеокӗпер мелӗпех уҫӑмлатма хатӗр. Ҫут тӗнчере кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ май килтен тухмасӑрах пулӑшу илме пулни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Анализсем памалла пулсан медик медицина центрӗнче пациентсене кирек хӑш вӑхӑтра та йышӑнӗҫ. Пире 26-мӗш, 28-мӗш май ҫине операци тумалла тесе каларӗҫ. Вот. Вара часрах анализ сам сдавать тума Вӑрнара малтан карӑмӑр. Унта час пулмасть, темскер. Вара кунта килес терӗмӗр. Кунта питӗ хӑвӑрт, ҫур сехет хушшинче пӗтӗм анализсене сдавать туса питӗ кӑмӑллӑ. Вот веҫех туса пӗтертӗмӗр халь уже. Вот. Ыран, паян ыран уже пулаҫҫӗ результатсам терӗҫ. Медик медицина центрӗнче хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫлакан ӑста специалистсем вӑй хураҫҫӗ. Паянхи кун терапевт, невролог, гастроэнтеролог, эндокринолог, гинеколог, педиатр видеокӗпер мелӗпе пациентсен ыйтӑвӗсене уҫӑмлатаҫҫӗ, кашнинех пулӑшу кӳреҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Мальчикова, Андрей Спиридонов.